Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi jama'ana wa iyyakum fi hadhihi sahah, sahati Rasulillah, ala maidati habibillah, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina wa tabibi arwahina Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Afdhalus salami wassalah. Allahumma shalli shalatan kamilah wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Alladzi tanhallu bihil uqad wa tanfariju bihil kurab wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaib wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamam biwajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Rabbi faj'al mujtama'na ghayatuhu husnul khitam. Wa'tina ma qad sa'alna min atayakal jisam. Wakrimil arwaha minna biliqa khairil anam, amin. Wablighil mukhtara anna min shalatin wa salam, amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin hadirat, muhibbin muhibbat, pecinta-pecinta junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè sanget bhâdhân kaulâ cintai, tor sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Akhassul khusus, keluarga besar almarhumin, keluarga besar Pondok Pesantren Al-Khazini, sadhâjâna sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimin, hormatèn, tor bhâdhân kaulâ molja'aghi. Akhassul khusus, sadatina al-ulama, sadatina al-habaib, wa akhassu bidzikri Sayyidil Habib Umar Mutahhar, jhughân sadhâjâ para masyayikh, wa akhassu Hadratul Karim Kiai Haji Abdussalam, sè sanget bhâdhân kaulâ ta'dhimi tor sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita sadhâjâ masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy asa'-rassa'aghi manissa èlmo dhâri para ru-ghuru sè èkaollè dhâri ghuruna sè asombher dhâri junjungan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sadhâjâ ghi' èparèngè kasempatan nyambhung ka para ru-ghuru. Sambhungan sè bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem Islam èpadhâddhi ruhul jihad, èpadhâddhi errohna parjuwangan. Parjuwangan ta' kèra tegga' tanpa erroh sè aropa sambhungan ka para ru-ghuru. Sè aposat sambhungan panèka dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dâlem masalah èlmo para sahabat tidak sama. Èlmo sè èparèngaghi ka Sayyidina Abu Bakar ta' padâ bân sè èparèngaghi ka Sayyidina Umar. Èlmo sè èparèngaghi ka Sayyidina Umar ta' padâ bân sè èparèngaghi dâ' ka Sayyidina Zaid bin Haritsah. Setiap para sahabat mempunyai bâddhâ masing-masing nampanè èlmona Kanjeng Nabi, begitu pula di antara mereka andi' bâddhâ masing-masing nampanè sambungan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ lèbât sambungan kita memperingati nga'-ngènga'è para ru-ghuru è malem mangkèn panèka, dhâddhiyâ kowatta sambungan kita ka beliau-beliau sè èngghâ abuwâ along-polongnga kita kella' è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Karna tadâ' ma'na solat para tarètan yang Allah hadiahkan di bulan seperti bulan mangkèn, bulan Rejjeb panèka, kecuali intina adalah sambungan. Solat intina adalah sambungan. Solat jhughân èambil dâri kata silat, sambungan. Tanpa sambungan panèka, pondhuk panèka ta' akan berdiri. Tanpa sambungan, para masyayikh tidak terros bâdâ sampè' mangkèn panèka. Sambungan keikhlasanna para romo kèyaè sè èkholè saat mangkèn, sehingga alhamdulillah, Pondok Pesantren Buduran saat mangkèn eksis sampè' saat mangkèn panèka. Moghâ kita sadhâjâ ta' èpamahrumah dâri barakana. Amin, amin, ya rabbal. Para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi èstona. È malem mangkèn panèka, sè abu-dhâbu Hadratus Syekh, ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Karena beliau panèka sehat, kèng ta' fit, dhâddhi ta' kellar dalam perjalanan jauh. Beliau kol 6 pas ghellâ' nelpon bhâdhân kaulâ. Posisi bhâdhân kaulâ ghellâ' bâdâ è Banyuwangi, licin. Karena pon èpakon, bhâreng beliau nyamana morèd sudah tidak punya pilihan lain. Dhâddhi kodhu berangkat, walaupun semmo ta' maso' akal, kol 6 dâpa' kol bârâmpa ka Buduran. Bâkto ghânèka langsung siap mangkat bâ'ân kol 10 dâpa'. Alhamdulillah, keluar dari mobil pas pokol 10. Allahumma shalli ala Muhammad. Para rabu, para tarètan, hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Berdirinya pondok pesantren panèka, berkesinambungnga pelajaran èlmo bân sambungan è pondok pesantren panèka, intina untuk memperkuat sambungan kita ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon kita mèrengngaghi carètana para ru-ghuru, èparèngè kaberkatan è dhâlem èlmona, è dhâlem omorra, è dhâlem sadhâjâna. Berkat napa? Èngghi sambunganna. Bhâdhân kaulâ pernah mèreng, ca'èpon dhâri santa'na sambunganna Mbah Kholil Bhângkalan panèka dâ' ka ghuruna sè dhâri Bima, sampè' è tempona nompa' dokar, èkabâlâ bân kusirra panèka jhâ' jhârân sè ètompa' panèka toronan jhârân Bima, toron dhâri dokar panèka. Aponapa kèyaè ma' toron dhâri dokar? Tako' jhârân rèya tamaso' katoronanna jhârânna tang ghuru. Subhanallah. Lha nèka makna-makna yang harus dihidupkan kembali di masa kini. Sampè' ka jhârânna ghuru panèka, para tarètan, ta'dhim. Dâ' remma, padahal nèka ta' jelas napa potona jhârânna ghuru, napa ta', pokolla dhâri Bima. Sampè' minal mutaqaddimin, minal ulama al-mutaqaddimin nèka sampè' ta' toman ca'èpon ngonjhurraghi padâna dâ' ka arah sè napa, menuju dâ' ka dhâlemma ghuruna. Ta'dhiman lah. Ala kadar sesuai dengan kadar ta'dhim panèka, sesuai dengan kadar penghormatan panèka sè tombu dhâri sambungan, barakana èlmo kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pernah kaulâ mèreng dhâri ghuru bhâdhân kaulâ, dhâri Sayyidi Syekh Muhammad bin Ismail Az-Zain, beliau toman acarèta, dâ' remma Imam Bahauddin As-Subki menceritakan ta'dhimnya ayahnya, Asy-Syaikh Taqiyuddin As-Subki, dâ' ka Al-Imam An-Nawawi, Muhyiddin Syarafuddin An-Nawawi. È sèttong sa'at, pottrana panèka, Syekh Bahauddin As-Subki, acarèta, "Engko' toman lan-jhâlânan bân tang aba, nompa' jhârân, entara ka Syam. Pas temmo ngèdhing tang aba rèya dhâri petani-petani Syam, mudzakarah fil ilmi." Sè nyamana petani nèka engko' toman ngèdhing masalah rèya dhâri Imam Nawawi, jawabanna mara rèya. Mèreng bâdâ orèng sè pernah ngalap barokah, ngalap èlmo dhâri Imam Nawawi, walaupun Imam Nawawi pon sèdhâ. Al-Imam Taqiyuddin As-Subki toron dhâri jhârânna, èparèksanè bân pottrana, "Bâ, ma' toron, engko' ajhâlâna bhâi ka Syam." "Aponapa ma' toron, Bâ?" "Engko' todus neng è dinna' bâdâ orèng sè pernah nyapo' Al-Imam Nawawi." Subhanallah. Panèka kaberkatan mangalir. Di saat pangghâliyân kaulâ bhâreng panjhennengngan tertanam tèngka-tèngka, adab-adab, ta'dhim-ta'dhim akadhi mara panèka. Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ta' èpabâdâ khol, kecuali kaangghuy aghângsè sambhungan panèka, ma'lè semakin tajam. Dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ, Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid, "Mon orèng rèya sambhunganna kowat ka ghuruna, maka bhâkal melihat dan menemukan ghuruna selalu ada di depan matanya." Subhanallah. Nèka bentuk dhâri pangasahan sambhungan kita dâ' ka Romo Kèyaè Syekh Kholen. È saat mangkèn panèka, moghâ-moghâ kita sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, beliau mempunyai cita-cita sè luar biasa. Khol panèka bâgiyân dhâri kaangghuy untuk acek-ghâlicek sambhungan kita. Tapè bâdâ di antara santrè-santrèna almarhumin almarhumat sè ta' pegghâ' dhâri ma'na khol panèka, alias ta' pegghâ' dhâri ma'na sambhungan. Salalu sè bâdâ neng è adâ'na dâ' remma sakèran cita-citana tang ghuru terwujud. Sampè' matè engko' dâ' remma sakèran bâdâ neng è ghâris cita-citana tang ghuru. Panèka orèng yang selalu ngekholè di setiap hembusan nafasnya. Bân ta' sakonè' dhâri ommatta Kanjeng Nabi èrejhekkè'è panèka. Walaupun mereka di akhir zaman masturin, alias ètotopè pangkatta bân Allah, tidak ada yang tahu, tapi mereka mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâdâ orèng sè enga' ka ghuruna di saat dikholkan saja. Bâdâ sè selalu setiap detik-detiknya paddhâng ka ghuruna, "Tang ghuru terro mara rèya." Diperjuangkan semaksimal mungkin sampai titik penghabisan. Panèka santrè sè luar biasa. Mèla dhâri panèka, para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mudah-mudahan kita sadhâjâ termasuk santrè sè ta' pegghâ' lepas sambhungan dâ' ka para ru-ghuru. Amin, amin, ya rabbal. Tatkala sudah merasakan manissa sambhungan panèka, niscaya kaulâ bhâreng panjhennengngan tidak akan bisa merasakan manisnya sesuatu yang lain. Mangkana, napa Kanjeng Nabi nèka ca'èpon tatkala ampon dipertemukan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, hampir Kanjeng Nabi panèka ta' endâ' molèya polè ka bhumè. Karena manissa sambhungan yang dirasakan di saat itu. Manissa kakobâsaan jun-ajunan bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dhâbuna Allah, "Molè bâ'na ka dhunnya, Muhammad, samporna'aghi risalana bâ'na." Andaikan tadâ' tugas para tarètan, niscaya para sahabat setelah wafatnya Nabi akan meminta wafat semuanya. Bukan karena tak bisa Sayyidina Abu Bakar sèdhâ'â bersamaan dengan Kanjeng Nabi, tapi karena tugas Sayyidina Abu Bakar yang harus dilakukan, kaangghuy majhâlân cita-citana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampè' menjalankan tugas dhâddhi khalifah ghântèn Kanjeng Nabi, Sayyidina Abu Bakar nèka ca'èpon sampè' angus. Èssè dhâdhâna panèka dhâri santa'na kerrong ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Sadar Sayyidina Abu Bakar pon ta' pernah neng è dhunnya karena sang kekasih sudah tiada terlihat oleh mata. Tapè karena abâ' ta' terro molèya ka Kanjeng Nabi dalam keadaan tugas tidak terselesaikan. Dhâddhi èjâ-kajâ, dâ' remma sakèrana engko' molèya ka Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi bhunga'a ka sèngko'. Sapanèka ten-atenna mat-lamatta santrè sè sajati. Ta' terro matèya mon ta' dhuliyân ghi' tor-ator ka ghuruna. Ta' terro matèya mon ta' dhuliyân napa mabhunga ghuruna. Ta' terro matèya mon ta' dhuliyân ghi' panyabis sè samporna parjhughâ sè ècabissaghina ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'na sambhunganna panjhennengngan ka para masayikh, ghânèka bâgiyân dhâri ma'na sholatta kaulâ bhâreng panjhennengngan. Ma'na menghadappa kaulâ bhâreng panjhennengngan dâ' ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'na wajjahtu wajhi. Ma'na iyyaka na'budu wa ma'na iyyaka nasta'in. Mangkana kaulâ toman ollè èlmo panèka, para tarètan, dhâri beliau Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Khalil As'ad. Beliau pernah acarèta abana. Engko' tao, è Sokarajhâ rèya mon bâdâ engko' pengurus semangat kabbhi. Dhilâ tadâ' engko', oh, tadâ' kiyaè, nang matennang. Enjâ' ta' arapa, jhâreng karna engko' èhlas kèya, jhâreng engko' ghuruna. Dhâddhi, napa jhâ' monggingngaghi ngalem ka ghuru panèka? Alias riya'. Napa riya'? Mon ka ghuru panèka ta' maso' riya', para tarètan. Karna ghuru bâgiyân dhâri rèng-orèngnga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâgiyân dhâri manusia yang ditugas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan èrejhekkèana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para rabu, hadirin hadirat sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mèlana tè-ngatèna Al-Imam An-Nawawi è satèyap mangkata ngajhi, asadhâka, sambi nyo'on ka Ghustè Allah, "Ya Allah, jhâ' papaddhângaghi kakoranganna ghuru abdhina. Tako' mè' abdhina aobâ atè, sehingga abdhina pas dhâddhi ta' ollè barakana ghuru abdhina." Luar biasa. Kadhâng ghuru nèka mon teppa' ka sè otal, saporana bhâsa Madhurâ otal nèka napa ghi? Napa hebat rè kan? Nèka ampon nyobâ ka santrèna. Ampon nguji ka santrèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ sala sèttong ba'dul masyayikh minal auliya è Madhurâ panèka. Ngabâssaghi ca'èpon sala sèttong orèngnga bâdâ neng è compo' è Situbondo panèka. Buru andi' anyar, buru andi' mobil anyar, lambâ' mobil Carry. Ngaghâli ghuru panèka, jhâ' è dhâlem atèna sang santrè panèka ada kecondongan terhadap mobil tersebut. Bân ghuru ta' terro, terkotori hatinya dengan hubbud dunya. Tiba-tiba ghuru panèka entar ka Pa' Ajji panèka, "Ji, ca'na bâ'na andi' mobil?" "Èngghi, Kèyaè, dimma ènjhâma engko'?" "Buh, jhâ' Kèyaè rè engko'. Buru mellè mobil, yâ, jok ka ghi' bâdâ, napa, ghi' bâdâ plastik, la ènjhâma." Karna ghuru tako', èngghi bâghi. Temmo ta' jelas. Ta' jelas. Èpabâliyâ napa ta' èpabâliyâ? Wuh, ghundhâ. Dâ' remma engko' rè buru mellè ta' ngangghuy sakalè. Pas temmo bân ghuru rè. Subhanallah. Akhirnya pergi ke salah satu ba'dul masyayikh minal auliya. Mengadukan dirinya, "Kiai, saya ini bagaimana?" "Bagaimana?" "Saya ini punya mobil baru, Kiai, dipinjam oleh Kiai Fulan bin Fulan. Sampai sekarang nggak dikembalikan. Saya mau berkata kepada beliau, takut. Saya minta tolong sampeyan yang mengatakan, ajunan sè mator ka kiai panèka." "Kiai sapa rèya?" "Fulan bin Fulan, Kiai." "Boh, mon kiai rowa sè ngènjhâm mobil bâ'na, ma' kodhu mobil mon engko'. Pondhuk rèya mon èkasokanè bân kiai rowa, engko' kalowara sakalambhiyân." Boh, ma' berrâ' rè. "Oh, èngghi ampon, Kiai." "Wah, ta' nyaman." Akhirnya pergi ke salah sèttong kiai di Probolinggo, minal auliya, kiai. Mamadul. "Kiai, abdhina mamadul ka kiai ka'dinto, jâwâbhânna ka'dinto. Abdhina andi' mobil, ènjhâm bân kiai ka'dinto, abdhina nyar-anyar buru-lè-buru ka'dinto, kadhi ponapa?" "Oh, ya, tunggu, Nak, sini ya, tunggu ya." Akhirnya ngala' pèssè kiai panèka seharga mobil yang dipinjam oleh kiai tersebut. Akhirnya, "Gini saja, Nak, ya, kalau sampeyan itu nggak ikhlas, mobilnya dipinjam Kiai Fulan, biar saya ganti uangnya. Ini uangnya ambil sampeyan, sampeyan beli mobil baru, biar anggap saja mobil yang dipakai Kiai itu mobil saya." Oh, iyâ berrâ'ân polè. "Ndak, ndak, Kiai, biarkan, sudah biarkan." Sampai Ajji panèka tidak menghiraukan kepada mobilnya, tidak tersisa sedikit pun dalam hatinya cinta ta'alluq dâ' ka mobil panèka. Tiba-tiba kiai nèka dâteng, "Ya, Ji, marè la, Ji." Subhanallah. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kadang kasokanna ghuru nèka di luar nalar, tapi tidak ada napa apapun sè èkasokanè ghuru kecuali maslahat dâ' ka morèdda. Maslahat fid dunya atau maslahat fil akhirat. Bhâdhân kaulâ toman mèreng kèya carèta dâri ghuru bhâdhân kaulâ Sayyidil Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ca'èpon lambâ' Imam Syafi'i panèka, para tarètan, pernah ngaghungè santrè potona pejabat. Dhâddhi bâdâ ana'na bupati atau ana'na presiden atau ana'na gubernur, karena gubernur kanca lambâ' èpondhuk bân Imam Syafi'i, akhirnya èpatoro' ka Imam Syafi'i, "Kèyaè, abdhina matoro' ana' ka'dinto, Kèyaè, pateppa'aghi." "Oh iyâ." Molè rèng towana ana'na panèka èdhikanè bân Imam Syafi'i, "Na', Cong, ka'dinto, Kèyaè, nondhu', nondhu'." Wâgâ' nondhu' èbâtek bân Imam Syafi'i tampèlèng, cetthal. Sè nyamana ana', "Arè kèyaè apa rèya? Yang ko' ghi' ta' èajhâri saalip kana la tampèlèng. Ta' mon èajhâri hurup sahurup kana pèndhâ toro' Sayyidina Ali, 'Ana 'abdu man 'allamani harfan wahidan. Engko' kabulâna orèng sè ngajhâri engko' sahorop. Iyâ engko' ta' èajhâri la tampèlèng kaadâ'. Yah, ta' ghuruwâ karè engko'." Akhirnya bâlorot. Alias kalowar ta' amit. Molè. Tanya'aghi bân abana panèka sè bupati, sè pejabat panèka. "Bâ'na ma' molè, Cong? Ta' ngajhi bâ'na? Ta' aghuruwâ?" "Arapa ta' aghuruwâ? Ma' bâdâ kèyaè ghun tokang tampèlèng." Allahumma shalli ala Muhammad. "Tokang tampèlèng dâ' remma? Kaulâ, Pa', ta' èajhâri sahurup pon bân kèyaè panèka, tiba-tiba abdhina tampèlèng." "Enjâ', pastè jârèya bâ'na sè sala. Ta' ngalakonè kasalahan sedikit pon." "Enjâ', pastè bâ'na sè sala." "Ta' ngalakonè, Pa'. Ongghu asompa billahi abdhina ta' ngalakonè ponapa. Tiba-tiba dipanggil, soro nondhu', langsung tampèlèng." Ta' mungkin jâ' Imam Syafi'i dâ' iyâ engko' tao. Arowa èsayang bân tang ghuru Imam Malik. Sampè' Imam Malik mempromosikan madhabbhâ, "Man aradal madhhaban nafis fa alaihi bi Ibni Idris." Pas èjâwâb bân Imam Syafi'i, "Wa kaifa laisa kadzalik wa huwa tilmidzu Imam Malik." Sapa sè terro madhab sè benar-benar, napa jâ' mungkinga bersè benar-benar luar biasa ka dalil eppas, ngeppas, maka toro' è tang santrè ro Ibnu Idris alias Muhammad bin Idris Imam Syafi'i. Pas dâpa' kabhâr panèka ka Imam Syafi'i, dhâbuna, "Dâ' remma engko' sè ta' dhâddhiyâ mara rèya, jârèya engko' santrèna Imam Malik." Allahumma shalli ala Muhammad. Engko' ngèdhing dhibi' dâri ghuru jârèya, mangkat bâ'na pastè jârèya terbaik. Ongghuwân, Pa', kaulâ ta' sala sakalè. Ayo noro' engko' nyabis ka Imam Syafi'i. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhirnya nyabis ka Imam Syafi'i, tabayun. "Kèyaè, saporana abdhina cangkolang." "Ponapa, Ki?" "Bâ' lerressa ajunan ana' abdhina ka'dinto èsoro nondhu' langsung ètampèlèng tanpa diajari satu huruf pun." "Jujur ana'na bâ'na, Pa'. Sokkorè bâ'na andi' ana' jujur. Karena kejujuran rè mahal. Tidak sedikit orèng rè sè èrejhekkè'è, apa, ta' bânnya' orèng sè èrejhekkè'è kejujuran bân Allah Subhanahu wa Ta'ala." Sèttong lulus, kejujurannya diuji ternyata luar biasa. "Mon sè nampèlèng ka'dinto ongghuwân, Kè?" "Iyâ, ongghuwân." "Tanya'aghina bân engko' kana, na', Cong?" "Ka'dinto, Kèyaè." "Kan ongghuwân, ta' iyâ, ghellâ' bân ècellok bân engko' nyandher?" "Èngghi." "Soro nondhu' bân engko', bân nondhu' kan?" "Èngghi." "Parappa'na nondhu' tampèlèng bân engko' kan?" "Èngghi." "Peggel bâ'na, Cong?" "Èngghi peggel, Ma' Kè, jhâ' abdhina ta' sala." "Dholim ajunan sèya." "Oh, dholim ko' iyâ." "Jârèya ta' sala abdhina tampèlèng." "Tao apa maksodda bâ'na ma' ètampèlèng bân engko'?" "Bhunten, Kèyaè." "Engko' tako', Na', bâ'na èkasokanè bân Allah dhâggi' dhâddhi ghântèna eppa'na bâ'na dhâddhi pejabat. Terros, bâ'na ta' sala ètampèlèng bân engko' jârèya dholim kan kaniajâ, ta' iyâ?" "Èngghi dholim kaniajâ, Kèyaè. Sakè' kaniajâ orèng, iyâ." "Èngghi, Kèyaè, ma'lè tao rassana bâ'na sakè'na èkaniajâ sabellunna bâ'na dhâddhi pejabat nganiajâ ka orèng laèn." "Can eppa'na jârèya ta' la èlmo, Cong. Bâ'na ma' ta' jârèya ta' la èlmo jârèya. Èajhâri bâ'na ma'lè ta' nganiajâ, ma'lè tao ka sakè'na kaadâ'." "Kaulâ ta' nogghâ, Pa'." "Iyâ, jârèya tadâ' sedikit pun apa sè èlakonè ghuruna ka bâ'na, kecuali jârèya bâdâ maslahat ka bâ'na è dhunnya bân ka akhèratta." Moghâ-moghâ kaulâ bhâreng panjhennengngan sadhâjâ èrejhekkè'ana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èrejhekkè'ana adab al-ali, adab sè tèngghi dâ' ka para masyayikh panèka jhughân dâ' ka para penerus-penerussa, èrejhekkè'ana tèngka sè luar biasa, pasèra orèng para tarètan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, èrejhekkè'è tèngka sè mapan dâ' ka para ru-ghuruna, panèka lan-jhâlân èrejhekkè'è tèngka sè bhâghus ka Kanjeng Nabi, tèngka sè bhâghus ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan dâri ru-ghuru bhâdhân kaulâ adhâbu, sapa orèng sè èrejhekkè'è cinta panganggep pangèsto ka ghuruna, ta' kèra matè mon ta' dhuli èrejhekkè'è cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu, para tarètan hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mungkin sapanèka sè bisa èpadâpa' sareng bhâdhân kaulâ, karna memenuhi papakonna beliau panèka hadir, ongghuna ta' pantes Bhâdhân kaulâ tor-mator saat mangkèn panèka kecuali karena papakon dhâri ghuru bhâdhân kaulâ Hadratus Syekh Kiai Haji Raden Muhammad Khalil As'ad. Ponapa sè èpadâpa' panèka moghâ èpaberkata bân Allah. Moghâ-moghâ èpamangfaata sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil awwalin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad fin nabiyyin, wa shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya azimas sultan, ya qadimal ihsan, ya daiman ni'am, ya katsiral jud, ya wasi'al ata, ya dafi'al bala, ya sami'ad du'a, ya hadiran laisa bighaib, ya maujudan inda syada'id, ya khafiyal lutuf, ya latifas sun, ya haliman la ya'jal. Shalli ya Rabbi ala sayyidina Muhammad warda anis sahaba ajma'in. Allahumma lakal hamdu syukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa wa anta lam tazal lidzalika ahla. Ya muyassir kulla asir, ya jabir kulla kasir, ya sahib kulla farid, ya ma'man kulla makhif. Yassir alaina kulla asir, taysirul asir alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ilal bayani wat tafsir. Hajatuna katsir, hajatuna katsir, wa anta alimun biha wa khabir. Allahumma inna nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najjina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammad ahrisna bi ainika allati la tanam, waqnufna bi kanafika allati la yuram, warhamna bi qudratika alaina fala nahlak wa anta thiqatuna wa rajauna. Allahumma ihfadz masyayikhana. Allahumma atil umra masyayikhina. Allahumma barik fi masyayikhina wa barik fi tullabihim ya arhamar rahimin. Allahumma hdina bihudaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka. Allahumma inna nas'aluka an taj'ala sayyi'atina sayyi'ati man ahbabta wa la taj'al hasanatina hasanati man abghadta. Allahumma inna nas'aluka ya Allah, ya Allah, khaira ma sa'alaka bi habibuka Muhammad, wa na'udzubika mimma sta'adzaka minhu habibuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi sirril Fatihah.